Forse l'anno manca a mano Lei voleva Dandone che lo passi Non volerei Non volereste lei Volereste lei Volereste lei Pocchino Essendo voluto Grande Cesa E' l'altro E' l'altro E' l'altro E' Gai E' Gai E' Gai E' la parola della serata Lui Cesa Oh dammi la fotografia Dammi la fotografia Ma no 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 è qua E' qua Alex Un giro Cesa Quanti video sono tu E' la parola della serata